Hippolyte, lui seul, digne fils d'un héros, arrête ces coursiers, saisis ces javelots, pousse au monstre, et d'un dard lancé d'une main sûre, il lui fait, dans le flanc, une large blessure. De rage et de douleur, le monstre bondissant vient aux pieds des chevaux tombés, en mugissant, se roule et leur présente une gueule enflammée qui les couvre de feu, de sang et de fumée. La frayeur les emporte. Et sourds à cette fois, ils ne connaissent plus ni le frein, ni la voie. En efforts impuissants, leur maître se consume. Ils rougissent le mort d'une sanglante écume. On dit qu'on a vu même en ce désordre affreux un dieu qui d'aiguillons pressait leurs flancs poudreux. À travers les rochers, la frayeur les emporte. Les cieux crient et sauront. L'intrépide Hippolyte voit voler en éclats tout son char fracassé. Dans les rênes, lui-même il tombe embarrassé. Excusez ma douleur. Cette image cruelle sera pour moi de pleurs une source éternelle. J'ai vu, Seigneur, j'ai vu votre malheureux fils traîné par les chevaux que sa main a nourris. Il veut les rappeler, mais sa voix les effraie. Il court. Tout son corps n'est bientôt qu'une plaie. De nos cris douloureux, la plaine retentit. Leur fougue impétueuse enfin se ralentit. Ils s'arrêtent non loin de ces tombeaux antiques où des rois ses aïeux sont les froides reliques. J'y cours en soupirant, et sa garde me suit. De son généreux sang la trace nous conduit, les rochers en sont teints. Les ronces dégoûtantes portent de ses cheveux les dépouilles sanglantes. J'arrive, je l'appelle, et me tendant la main, il ouvre un œil mourant qu'il referme soudain.